Karbirong asar amai yatumpen cerok tok amai kapadopon. Bini jakong aciklun ini pai ingkora sirkep durmi arni nijang karbi anglong lakai si doramla kontinensi kaparlo borgang ahawar inglong aren kido akarbi rong asar tomapan. An be birta pipen doramla karbi rong asar amayet atumpen cepatir piponsi bini senani aroy adong het along kedo bichitora kijui kilang adimate picnic spot along cerok tok amai padupono lason si pini labang so cerok tok amai ke padupon along inglong aren kedo rongasar atom ke si pen rongasar atom apan kapanong pi amina harong angkang mati long lip helang kecarai komji apan labang so appointment letter kilong ponpe lang mate rongar lo kupipisi kilong ponpe lai hoi alam sitame cethan pondenti lapen pini kedo pona me long pen penangarong asaratum kacethan pon atengke appointment letter kilong pon atum sitame amen nangkile don kicok citame dolan lapen appointment kilong le atum sitame dolan lasi lahi hoi pecok limji lapen kepalong petji apan karbirong asar amai phu lapen kongchun bang atum pen klardak pen pachini pondo lapen pini ajai mig along aluhi man ping pen anga chetong don ake hai lipson be karbirong asar amai bidisar mate KC taxation advisory board chairman lapen ake hai krishno tiran rong asar mate mojadar dwaramla atum chetong don pen pini ajai mek samjin pen pachun pon mothar lang sopen sukor singhan se hamre ne beta animekara o samar bang onma yo langai ahong khak anta lang nutok lap na pono kasi pinidak mopen ni na dudum lo nang itum ajak jagarong bangke ni langai echok che kelele anta nang itum non chepa chok pong goplo beolo lapen ilitum doram la ke rong pharoini ra rong phom rong asado karbi tiwa garo lapen adivasi pando nepali bang hisab jadi nepali bang rong asado kapando itum la tribal atum an ke lapando Kecengsi doram la angkang lo kedo bichitura hawar long pini kedo pon aso karbi rong asar amai kacethan kacimong aso mai long kecengsi nili pherang ke bitung bhan kardom pajir lo kardom nildum mini jasemet pera program angke Assam governor laben karbi lo autonomous council ben kapepas alo land right aso lo kacheron arong asara tinda lo so hormu bangke isi haki sado neng ben tini cheron ponlo lapen adun thu bangke ilitum doramla constituency mate karbi rong asar amai hawaramai abidisar sar lipson be ke hai alangli karbeng autonomous council taxation board chairman nasi alangli rong asar phan kapanong pi kuepa pani cheron ponlong lo lapen kacheron ponlong le asar phanan ge inun asar phan se arpu pensi aku bang lodun lo nasi alangli phanta nili doramla karbi rong asar amai pen suri suri akardom paji reglo kardom to nam thija jepur nang itu herang kia betul kan inglong alok wang pen dak itu rahabat ini itu karbi rong asar ahin pen doram la rong asar kan diklaim ke dam an ma ke chok ke le ke than chimum ame long nang itu nang itong dulu ko doram la rong asar hol ni tu ningang sam kan dom nang pilo alam thege la puhlo doram la angkang ke thiti ha ogori amgori penceng lok u bhoksong ini harvia bi rongagora dupi kasi jikuno kha khobor sita tong sekot pen kachi le kachi than mobile pen ta network pen join chi le kasi aphang ban ni tum kemang do koson sida rongasar pen da he alam anin kan net capsule bom do kile ko on ma kile le ko on ma kichok ko an ma kichok ke ko an ma ni tum kemang do lo sita
Sumana kam katorado ko posi unidad kita pini ke kupai meson no motor bukan da mesen dak ongdung karbiro ngasara mai chitong no ata thipi ke la puhelo ilitum ke hang pason nindo hili school putha hili school anu appointment anutin arong sarta long pen ma long pet pilo ma dahil alam kita hanji mum lo kilong atum si ong lo bon sita kisumana tum ma ka amen ke chokhi ajoy ni pen correction kuin